Hey, late night guys! Here is Teacher Tunya once again, your best English teacher. And tonight you guys with me an English lesson, EP.56. And still, it's all about pronunciation lesson, okay? วันนี้นะคะเดี๋ยว Teacher จะมาสอนวิธีการออกเสียงประเทศบางประเทศที่เรายังไม่ค่อยมั่นใจเนาะหรือเอาออกเสียงผิดจนชินนะคะแต่ว่าการออกเสียงครั้งนี้เราจะ based on American pronunciation โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยประเทศแรกนะคะถ้า Teacher ทำเครื่องหมายอย่างนี้เหมือนเดิมนะแปลว่าคำนั้นออกเสียงผิดโอเค Guys, I just want you guys to listen and repeat after the teacher, okay? Number 1. Iraq. No, we don't say that. We say Iraq, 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 or Iraq, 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 Iraq. Okay, Iraq used to be one of my dream countries that I would like to go.Okay. Number 2, Iran. Close, but actually we pronounce Iran, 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 or Iran, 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 Iran. Okay. My relatives live in Iran, or my relatives live in Iran.Iran โอเคประเทศที่3นะคะอิสราเอล we don't say that we actually pronounce Israel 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 one day I wish I could visit Israel Israel okay country number 4ประเทศที่4แล้วนะคะโปรตุเกสwe don't say that we say Portugal, Portugal, or Portugal, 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 Portugal. One day I wish I could visit Portugal. Okay, Portugal. Okay. Number 5 ประเทศที่5ค่ะ Singapore. No, we don't say that. We say Singapore, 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 Singapore.Alright, so Singapore, as we know, Singapore is in Asia. Singapore is in Asia. Okay. And the last one, this is the easiest one, but you guys sometimes not confident enough to, or not so sure enough to pronounce this word, okay? America. So actually we say America. America.